Merci Anna pour cette belle cérémonie du cacao. Vous voyez que au-delà du partage du cacao et des projections qu'on peut faire, et de l'intention qu'on peut mettre, qui est jolie en soi, c'est au-delà du partage du cacao, ce que l'on partage réellement, c'est cette disponibilité d'écoute, cette conscience qui prend conscience de la saveur, voyez, qui est la même en chacun de nous. Quand on écoute de la musique, de la même façon, on est renvoyé au silence qui écoute. Et je pense qu'on pressent que c'est le même silence en chacun de nous qui est là. Alors bien sûr le cacao et la musique et la beauté jouent leur rôle, on va dire, mais ça oriente vers quelque chose en nous qui est déjà là et qui écoute. Alors quand on partage comme ça le cacao à travers un rituel d'amour ou un morceau de musique comme ce magnifique Adagio d'Albinoni, ce que l'on partage réellement, c'est cette présence. Et en fait, c'est ce que l'on partage réellement. C'est la seule chose qu'on puisse réellement partager. Et ici, en satsang, ça devient peut-être plus explicite. Ce qui était implicite devient explicite. Ce qui était à l'arrière-plan est ramené au premier plan. C'est pour ça que lorsque vous vous connaissez vous-même, lorsque par exemple vous reconnaissez que vous n'êtes pas le visage dans le miroir, vous n'êtes pas ici à 0 cm de vous-même, ce que vous paraissez être là-bas, c'est-à-dire vous n'êtes pas ici ce que l'autre perçoit de vous, vous n'êtes pas ici à 0 cm un visage, un masque, un quelqu'un avec une histoire. Vous êtes cette transparence, cette ouverture, cet accueil. Lorsque vous réalisez que vous êtes cela, que vous n'êtes pas une forme, pas un ensemble de pensées, une histoire, que vous êtes ce sans forme qui prend toute forme, vous savez que c'est aussi la vraie nature de votre ami, de vos frères humains. Et c'est même la nature de toute forme, de toute chose. Donc quand vous vous connaissez vous-même, vous connaissez la nature même de toute créature, de toute forme, de tout l'univers. Vous comprenez maintenant la signification abyssale de l'inscription sur le temple de Delphes, d'Apollon à Delphes. Connais-toi toi-même et tu connaîtras l'univers et ses dieux. En ce moment, vos amis et la pièce apparaissent dans une absence de visage. Et c'est parce qu'il y a une absence de visage de votre côté que la présence est révélée. Et vous pressentez que cette présence
qui n'a ni forme, ni âge, ni caractéristique objective, est le même espace chez vos amis. Vous pouvez même pressentir que c'est la même présence dans tous les objets. C'est le même être. Donc il n'y a pas de séparation. Et cette non-séparation, c'est ce qu'on nomme amour, tout simplement. C'est pour ça qu'en Inde, on dit namasté, qui signifie profondément le divin en moi reconnaît le divin en toi. Ou que dans le film Avatar, je m'excuse de citer ce film, mais il y avait un très beau passage qui m'avait touché quand ça dit je te vois, je te reconnais. Tu es fait du même amour que moi. Et il y avait un moine au 19e siècle, au 18e siècle, chrétien, qui avait dit cette phrase extraordinaire: tu es l'amour avec lequel je t'aime. C'est-à-dire qu'au fond, on peut dire ça à tout être humain. Au-delà des apparentes frictions entre les personnages, entre les masques, quand vous vous connaissez en deçà de votre masque de chair, quand vous savez que vous êtes espace pour le monde et pour l'autre, vous savez profondément que cette parole est vraie. Tu es l'amour, tu es fait du même amour que moi, tu es l'amour avec lequel je t'aime. C'est l'unique qui s'aime, S apostrophe, mais aussi S-E, accent grave, qui s'aime au travers de toutes ces formes. Donc la reconnaissance de qui je suis s'accompagne de ce naturellement d'un mouvement d'amour. Le détachement n'est rien s'il n'est pas naturellement ensuite accueil et reconnaissance que tout est fait du même vide conscient, du même amour que je reconnais en moi-même. Cette reconnaissance qu'au fond de moi je suis silence, espace, conscience, c'est pas du solipsisme. Je ne m'enferme pas dans quelqu'un, dans une personne. Je m'ouvre vers quelque chose de beaucoup plus vaste, d'infiniment plus vaste. Et ensuite, quand ce mystère se reconnaît lui-même, bien sûr, vous commencez à regarder le monde, les objets, les frères et sœurs humains, au travers de cette transparence. Et petit à petit, vous allez voir, vous allez reconnaître cette transparence chez les autres. Malgré le fait que les êtres semblent plus ou moins ignorants de ça. On a même vous savez. Et ça change la donne. J'aime nuager au gré du vent, j'aime mourir à chaque instant, j'aime rire et pleurer quand la vague sourd, j'aime naître et renaître chaque jour. J'aime écouter le chant du merle d'un soir qui au creux de l'hiver, en plein cœur de Paris, me libère le printemps dans mon ventre attendri. Il
m'apprend qu'on ne perd rien à recevoir. J'aime entendre la pluie et son doux rythme impair qui me brouille mes pistes même quand j'ai l'air d'avoir tout compris. Visiter l'essentiel comme tant d'artistes qui oublient l'essentiel. J'aime au hasard parfois d'une foule anonyme embrasser son tumulte, être chaque credo, laisser chuchoter l'âme et les voix qui m'intiment qu'il n'y a rien d'occulte, à voir que tout est beau. J'aime quand tout est là, c'est ça la vie, c'est le fruit d'aimer. J'aime arrêter le temps et changer de fréquence quand plus rien ne me tend, habiter le silence, vulnérable et puissant, lâcher prise vraiment, épouser le courant d'une autre existence. J'aime entrer dans l'espace où mène l'abandon, quand enfin je m'efface, la vie n'est qu'éclosion. J'aime quand tout est là, la vie c'est ça, c'est le fruit d'aimer. J'aime quand mon regard tout à coup se libère, traverse le miroir des pensées délétères, puis se ferait un passage sur le fil d'un rasoir, caressant ton visage, c'est fleurir et un art. J'aime vivre avec toi quand chaque mouvement est une action de grâce, car c'est tant délaissant. Le pourquoi du pourquoi qu'enfin j'ai reconnu ce chez soi, cet espace où règne l'inconnu. J'aime quitter mon monde, accepter la magie du voyage sans bruit, de dedans vers dehors, vivre chaque seconde à la vie, à la mort, du miracle inouï d'être là, d'être en vie. J'aime entrer dans l'espace où mène l'abandon, quand enfin je m'efface, la vie n'est qu'éclosion. J'aime quand tout est là, c'est ça la vie, c'est le fruit d'être là, c'est le fruit.